Iran wọ ẹre. E Osa, wẹ sẹ o, ma vbe tie na yi o. I do call Abiọyuwa o. I do call ẹre o, ọgọ ma. Hello. Iye o. Abiọyuwa nọ mọ, emwi ya ye ẹre. Ọ ye ẹse ovbi ẹre. Ẹhẹn, ọ mesi, koyọ. Ẹn. Igho ni. I ka khama wẹ nian, I wẹ ya rhie guẹ, ya rhie igho ni guẹ, ya rhie guẹ. Vbe emwi ya vbe ye school vbo, vbe lecture ye. Ẹn. Ah? Ẹn, ya rhie guẹ ma kọ, koyọ de gberran wẹ. Ẹn, ovbi iye mwẹ vbe evba. Ọ ma nian, kọ, kọ, I wa la owa na, I wa ladian sin. Ọ ma, I na wẹ ne I zẹgiẹ tie wẹ. Kọ. Ọ ma, kọ, wa ẹko. Bye bye. Hi, ovbi ọkhan na, Abiọyuwa, ighi igho, ọ wa nọ. Hi, ẹdẹ ne ọ ye nene school fo, mẹ ẹtin ghọghọ. Ah, egbe wọ ẹre o, Osa wẹ sẹ, school na. Ẹfan ne egbe ghẹ, egbe ya wọ ẹre. Osa wẹ sẹ o. Ojú ọgọ Osa. Sister, Abiọyuwa. I, ebọ rre lecture. Sister, I lele a ye uwa. And moreover, I vbe sẹ phone mwẹ a ye uwa. Ẹ o, u sẹ phone e charger. Iyuẹ I call wẹ vbo? De nu iwe ni tama. Ano, iyuẹ. Oh God, Tafiaje. Iye mwẹ a call mwẹ. Iye mwẹ wẹ irẹn miẹn obọ vbe gha sọn ya call ẹ mu phone. Ghẹ ẹghẹ owiẹ ya mu call. Ehe, mẹ vbe busy vbe ẹghẹ owiẹ vbe yin vbe ya busy vbe gha sọn. I mẹ ti mu call ghẹ. Moreover, u gha mu call ghẹ, do na call. Tama ẹn wẹ I diguẹ ghi iyinmwẹ je. Ne ọ la wowo ne ọ rhie iwe lecture fee mwẹ gu mwẹ, ne iran ya khu mwẹ vbe lecture. Abiọyuwa. Ma. Ọ wa ma. One sister, ne iran do khu mwẹ vbe lecture. Ọ ma, ọ gha sẹ uwa vbe iyuẹ a ye. Ọ wa ma, ovbi akate. Yes, sister. Bye bye o. Hello. Hello. Abiọyuwa. Ma, Lamọkọ. Kọ emwi ya ye ẹ. Ọ ye ẹse. Kọ, te emwi hia ma. Yes. Mommy, igho ne u promise mwẹ, u mẹ i rhie gu mwẹ. Yi, wẹ a ta, wẹ a tie, I gha tie mwẹ mommy, mommy, a tie mwẹ sister, ikpe ni ke tama wẹ. Ha? Uwẹ, wa ta nẹ, ẹ i gha tie mommy, mommy. Ani hin. Ne I gha tie mommy, wa ni hin. Hello? Hello? Hello, mommy. Ani khin de ne uwẹ họn. Owẹ ni ne wa. U tama mwẹ gu khian mudia kẹ mwẹ vbe ototọ. De ne uwẹ na i gha die ototọ. Emwi ni mẹ họn, owẹ ni ne wa ghe gha tie wẹ mommy. Ẹ, uwẹ mwẹ ni wẹ biẹlẹ ẹvbo hia. De ne u ta nẹ, vbe dẹghe I na ta wẹ ne ọ ma gha tie mwẹ mommy, vbe uwẹ a ta ẹre. O, mẹ họn, mẹ wa to lift na, I họn u tama ne wa wẹ, ẹ gha tie mwẹ mommy, ẹ gha tie mwẹ mommy. Okay, oh, that means wẹ biẹ nẹ. U ma ru ta ẹmwata ma mwẹ. Vbọ I biẹ ne I ma ru ta ẹmwata ma wẹ, de ne uwẹ ta? Dọmọ wẹ te a biẹ ye uwa yi, ne I gha tie wẹ mummy. Uwẹ, vbe ẹwẹn na ne uwẹ ghe na, vbene u ghe ẹwẹn na, ẹwẹn na fọ ọmwa na ya rrie, na ya. Mẹ a miẹn ẹwẹn na. Ọghọ ne ọ ka biẹ nẹ. Vbọ ọghọ ọmwa ne ọ ka biẹ nẹ, wa tama mwẹ nẹ. La wo wo de tu miẹn emwi isu owa ne u gia ya rrie. Ẹwẹn na vbene uwẹ ghe na, de ọghọ ọmwa ne ọ ka biẹ nẹ ghe, de ẹwẹn na na khin nẹ. Wa tama mwẹ nẹ. Danmwehọ. Okay, wẹ biẹ ne uwa, u ma ru ta ẹmwata ma mwẹ. Ah? De ne I na tie iwe nọ, nọ tie mwẹ, nọ tie mwẹ. So, ọmọ ne uwẹ biẹ ye owa, ọ ghi tie wẹ mummy, wẹ ne ghẹ tie wẹ mummy. Rhunmwuda wẹ u do ghe. Wa sure, do ghe nọ ni khin. Ya yo, ya wa yo, but ẹmwata ma mwẹ. I ka mu ẹmwẹ wẹ ban, u ma rẹn ghẹ ra. Ghẹ, ghẹ, de ke nọ khin na, wẹ ma, wẹ na fe na ya rrie na, na ya wọn nọ, nọ mua. La ọni sẹ. Do a do rhie emwi vbe owa ne u do rhie. Lare. Ah. I ka call ne odia, viọ owa ma mu efun. I call viọ owa ne odia, ọ ma mu efun. Anyway, ne I werriegbe call ẹre. So, iphone ovbi ọkhan na wa ring, ẹ mu efun. Ẹ mu efun. Anyway, ne I vbe try na ni. And ọ vbe ring ni. Carry your phone na. Mẹ ne ovbi ọkhan na ho nọ ru. Erha miẹn wọn. Eh, biẹ I wa kọ, emwi ya ye ẹn. Come on, Milamu. I call wẹ ne odẹ, u ma mu efun, vbọ si ẹre? Ha? Egbe wẹ wa wọ mwẹ, erha ne ọ zẹ uhunmwu dan ni. Iye ma understand. De ne u ma understand ni? Ne u na ta ghe erha mwẹ zẹ uhunmwu dan, ẹghẹ ne uwa eva na miẹn egbe mẹ gha rre evba. U rre evba, but ọ zẹ uhunmwu dan. Vbene a ya khuẹ ni na re? Ha? Hello. La wo wo biẹ uwa, la wo wo. Dọvbokhan na gha guguan nẹ huin. Ha? I tama wẹ wẹ, a tie mwẹ sister, ẹ i gha tie mwẹ mummy. Ha? A tie mwẹ sister. Ha? Vbene a ya khuẹ emwi na re? Wow. Hey, Osanobua. Ha? Ne I ghẹ tie wẹ mummy, ne I tie wẹ sister. Erriọ khare. Ọghodua. Ọ wa ma mummy. Mudia, mudia, mudia ni guan. Vbọ ni mudia ne u guan yi? Mummy, vbene uwẹ ne I ghẹ tie wẹ mummy na, ne I gha tie wẹ sister, ọ ma. Ke na kpa mẹ ghi vbe call wẹ, a wua, I ghi yo obọ mwẹ ya dale ne ọba wa mẹ wẹ te a call wẹ. U ghi call mwẹ, a biẹ uwa. U ghi call mwẹ. U gha miẹn nọmba mwẹ, u gha miẹn miss call vbe phone wẹ, tie kita wẹ ne ọ fian mwẹ. Ne I tie wẹ sister, ne I tie wẹ mummy, abi? Ke te u miẹn okpia, u miẹn okpia mu yan uwu odọ ni. Ọ ma na. Mẹ wẹ guguan vberriọ ni na biẹ uwa. Mẹ wẹ guguan. Ọ ma, mẹ ghi vbe tie wẹ over my dead body, I ghi vbe tie wẹ. Ọkhọ ne u tie ẹbọ mẹ. Tie ẹbọ ne u tie mẹ, tie mẹ. Tie mẹ, mummy. A biẹ uwa. I tie nuẹn, but erha ọ miẹn wọn, mẹ tie uwẹ, erha miẹn wọn, uhọn. Ọ wẹ na, ọ lele egbe. Ẹ ma, mummy, ẹ ma, ota, a rẹn khọle. Ota rẹn khọle, mẹ wẹ wa guguan vberriọ, a biẹ uwa. Mẹ. Ọ ma, bye bye, kọ wẹ sẹ mama, wẹ sẹ o. Ọ ma, bye bye. Osanobua mẹ, so ọ wa gu ọmọ na biẹ guan, emwi na ọ na gha ye ẹ ru. Osanobua, anyway, iran ko kpa, fa wẹ. Iran vbe miẹn iye ra, u wa biẹ ọmọ ladian vbe ẹko, wa dinna ẹre do kpiakpa. Hehe. Mẹ o, mẹ nuẹn. Emwi ne u wẹ, ẹ wa ya ta fia khian. Ọna vbe wẹ egbe gbe vbọ. Ẹhẹn, te I wẹ ne ọ tie mwẹ sister, de emwi ne ọ ghi ọghuẹ. De emwi ne I mu lẹ, vbọ rhunmwuda okpia ẹre? Nokpa vbe ke na rẹn vbe uka mọmọ nẹ. De emwi ne ọ ghi ọghuẹ. Ọna vbe gbe gbe gbe. Iye Osanobua wa baba na. Ẹ wa rhie fi wa. Ẹ wa fi wa. I gha gu ovbi mwẹ guan, de ne ọ wuẹ vbe, de ne ọ wuẹ. Ẹkẹnẹkẹ ne uwẹ gbe ya vbe phone, la gbe ne ìwọ ni sẹ. La vbe okhuo ni sẹ, uwa ya tafia, tafia. La fi ọ ti sẹ ni. Osanobua ne erha mwẹ. Ọsẹ ne imẹ wa vbe gẹgẹdẹgbẹ. Ọ na wa siẹn vbe evba de sẹ kiri udo kpia. Iran i wa rhie ẹvbo ebo nẹ. Iwinna ikpia i wa mu iran, ọmọ ne iran biẹ iran i wa mu fua. Iran ghi na gie ne iran. Hi! Ẹre ikhuo eso ya. Iran wa shock mẹ banbanna. Osanobua ne oghodua. I ma ghe rriọ ye. Uwa siẹn ọmọ. Wa de so re. Ekherhe ne wa gbe ọmọ ni vbe phone sef. Deghẹ imẹ na do guan ye ọma wẹ. Iyo, Osa na ye vbe a siẹn. Oko mwẹ, ọ wa o. Sabowa. Gbe wa vbe rhan sa wẹ se. Kọria. I wa call abiẹ owa siẹn, ọ ma mu phone. U call abiẹ owa, ma mu ẹko. Uwa wa mwẹ mu ẹmwẹ a, uwa gui. Ma i mu ẹmwẹ. Ọyẹn ọkpa vbe ma miẹn o. Wẹ mu wa va ẹ gia guan itẹn mwẹ. Ẹhẹn. Vbe ovbi ima eva gia guan yi, wa ta nẹ, la mu nẹ. Ọ te a rre emwa na ban, I de gualọ ẹe. Ẹhẹn, mu phone nẹ, kọ. Ghẹ ọ wa rre nẹ, I de mu nẹ. Ẹhẹn. Mẹ. Ivie wẹ iran gu wẹ guan. God forbid bad thing. Ọrẹ bọ mwẹ wa miss call, sister. I ghi mwẹ ye o. Iye, ne I ye mwẹ ya wu unu ẹghẹ ne ọ ye na. Ne I ya bẹrẹ iye mwẹ iro na. Igho ni, I gualọ igho ne I ya bẹrẹ, ọ wẹ iye mwẹ wẹ ne irẹn mu phone. Ẹ mẹ mwẹ o. Ọrẹ bọ mwẹ wa miss call. Ọ wẹ iye wu nẹ. Iye. Iye. Viẹ ye uwa. Bọtai. Isha, inu wẹ ya gualọ imẹ vbọ yi, ha? Ẹ sirra wẹ, wẹ ma emwi ne ọ ta vbe background ban wẹ, ne imẹ ima vbe do rhan unu do a khama wẹ ghe emwi ne ọ ta. Wẹ emwi ne ọ ta nian. Iye. Wẹ vbene imẹ ye na nian, imẹ vbene a ya gu ọmwa ni ye rre ẹvbo ebo guan ẹre. Iye mẹ. Do ma ọmwa na gu ovbi ọmwa ne ọ rre ẹvbo ebo guan ẹre. Jesus. Ẹhẹn, wẹ tu unu lo nẹ vbene u ya gu ẹguan nọ na i te understand. Wẹ vbene ọ ya lo ẹnẹ, ọnii gi mẹ guan yi. Hey! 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 Mẹ biẹ owa wa kha wẹ. Rhunmwuda mẹ ma vbe nọ wa si ovbi ẹre ba vbe okpia. Ẹ gui o, ẹhẹn. Vbe ọ de emwi ne ọ wa si ovbi ẹre ba vbe okpia ẹre? Ọvbokhan mẹ vbe ta vbe uwẹ. Ọ ma, sister. Ọ ma, ọ ma. Kọ, bye bye. Iye mẹ, iye mẹ, iye mẹ. A biẹ ye uwa. Imẹ wa họn, ọ wẹ iye irẹn wu nẹ, mẹ, rhunmwuda iwẹ ne ọ gha tie mwẹ sister, ne ọ tie mwẹ sister, ẹ a biẹ owa na ta ẹmwẹ ne ọ ta ni. Ewẹn na na, mẹ i khọ ọmwa ne ọ re biẹ a, ne a biẹ owa, ne ọ tie mwẹ sister, ọ na lọghọ ẹre na ta. Ọ ma, ne I suẹn owa nẹ, ya wẹ egbe tie. Ah, baby, vbọ sunu re? A wẹ ma wẹ wa ghe vbe owa sin, a na vbe te mwẹ rre owa, ọ sẹ na rhie wẹ ladian, vbe ba ẹre, I do gu wẹ guan. Vbọ sunu re, gu mwẹ guan. Jeffy, u khian mẹ te understand the pains ya ni pass through for days now. U khian mẹ te. Abi te uwẹ wẹ mẹ ma love wẹ? Ọ ghi love wẹ kakabọ, gu mwẹ guan, vbọ sunu? Jeffrey. Vbọ sunu re? Jeffrey, I wu khian jaji. Ọ ma, sẹ uwẹ ne I gu wẹ guan. Yeah. Ne ima wẹ ya gba khian, mẹ i tama wẹ deghẹ iye mẹ rre ẹvbo ebo a? No, ma tama wẹ iye ruẹ rre ẹvbo ebo. Rhunmwuda mẹ ọni tama wẹ, I gha tama wẹ, mẹ vbene u khian ya rhie ya tie, ọ ye mẹ ya keep it to myself. Ne u do sẹ emwi ẹre, dey make you hate myself. Ah, it's nothing. You do a rebel, yes. Ọni ma, ọni khian wẹ do say khian wẹ ya say wẹ. Ọni ya wẹ ya feel bad or what? Vbọ sunu yi? Iye mwẹ, ọ wẹ ne I ghẹ tiẹn mummy rhunmwuda okpia ne ọ mu ye owa vbe ẹvbo ebo. Ọ wẹ ne I gha tiẹn sister, ọ wa tiẹn mwẹ flat. Serious? Ah, ah. Vbọ na khuan iye yi? Ọ wẹ ne u wẹ tiẹn mummy, wa tiẹn sister for what? I gha call ẹre vbe asọn. Sẹ vbe a gie gie iye ne ọ vbe gue mwẹ. I wẹ ne I vbe rẹn emwi iye mwẹ, I kevbe miẹn. Iye mwẹ mu ẹko. Ẹdẹ gha gbe, ọ gha call mwẹ, ọ gha va yan mwẹ. Why did you call me last night? Why did you call me last night? Ọni ebo ne ọ zẹ ma. That's very bad. That's very sad. Vbọ na khuan iye dan yi? Ah, ọ wẹ ne u wa tiẹn sister. Are you not his daughter? Ah, egbe mwẹ rre ne dede ma yi at all. Honestly, no? Say, wow, that's really bad. But we make a mistake. Wa tama over since then. Wa tama over since then. When we love we kakaba, at least if you have anything in the mind, you share it with me. You share it with me, eh? Jeffrey, ẹ ti ma, ẹ to ma te aro mọ ni oni tama wẹ. Sokpan ne mẹ vbene u khian ya react ye. Ah, wow, that's so very bad. Mẹ ti do sẹ emwi eva na, ẹ unu sẹ ne I na keep ẹ ye khọ mwẹ. Ah, wow, wow, wow. When we kabo love, we hear about say where I. At least if you have anything in mind, you share it with me. Ah, that's really, really bad. Iye ne ọ ma dede wẹ sẹ ye ye. Vbọ na khuan iye, ah, iye dan ni hin mẹ. I said, baby, I said, I said. Erha wi ẹbiẹ mwẹ na na, mẹ erha mwẹ. Mẹ ọkpa te vbe iye mwẹ na, wẹ ne I ghẹ tiẹn iye, ne I tiẹn sister. A ya tie vbe asọn, ẹ mu ẹko, ọ gha call mwẹ vbe avọn do a va yan mwẹ. Why did you call me last night? Why did you call me last night? Ọni ebo ne ọ zẹ ma. Hey, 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 hey. Evi, I feel your pain, Evi. Ọni ebo ne ọ zẹ ma mwẹ. I say, Evi, at least what I'm there for you. I will stand for you, okay? I don't want you to. Imagine do I feel bad with you now? I give him one. I say, Evi. Yes, sister, I say, ni vbe tie ọtẹn, te fi agbọn ite. I say, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay. Evi, it's okay, it's okay, Evi. Evi, I'm here for you anytime. Anything, wa have anything no bother o, u wa gun ẹgan, just u wa gun ẹgan. Ọmọ eso ne wa vbe a package vbe owa. Ọmọ eso ne wa package vbe owa. La ghe a khian do a de mwẹ do nu. Ọba, no wahala. Mudia nẹ o. Ọnii ne ima hẹ ya ru na, ọ te je mwẹ ru na de nu do egbe ru ẹse. No understand. Jeffrey, ọna na sẹ ne ima ni tama kẹ dede ni a de o. Do a de ya khian nu de ya khian. Calm down. Wẹ, ya do miẹn wẹ later in the time, u do a regret. And ne vbe do zẹ ebe. Jeffrey, wa rre emwi a khian, bu rre emwi a khian. Ọmudia, ọ ma ya rre emwi a khian. Ghe gie akpa na. Ya rre wẹ, gie agbera vbe odaro na gua, na degbe tẹmwẹ na sẹ na zẹ yo. Ya rre. Jeffrey, wa rre emwi a khian, bu rre emwi a khian. Ọ ma gie a. Iye, Jesu, nene ye na, iye mwẹ o, iye, eo, Osanobua, eo, Abiẹwa, iye mwẹ, iye mwẹ, ọ ma do ye uwẹ ya gbe mwẹ, Abiẹwa, ye wa mẹ gbe ya, iye mwẹ, Jesu, Jesu, eo, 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 I do tie ovbi iye mwẹ o, iye mwẹ, Abiẹwa, ovbi mwẹ. Ọ gha gbe mẹ ave nẹ na. Vbene wa vbiẹ kherhe, unu ọkọ tie. Iye ne igbe ya wo mwẹ ne I ya ya emwi ukpo ne iran. Iye, ọ vbe kherhe ne I wa vbiẹ banbanna. I tie ovbi iye mwẹ o, I tie ovbi iye mwẹ o. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye, Jesu, Jesu, Osanobua o, Jesu mwẹ o. I tie ovbi iye mwẹ, I tie ovbi iye mwẹ o. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ. Eo, wẹ fun. Eo, ma mu fun. wẹ. Ẹ o, u khian tẹ vbe, u khian gu mwẹ gbe. Ena vbe khin na. Ma i danmwẹ ọnii. Lahọ wo vbe iye mwẹ, imina dan. Ke a biẹ ye uwa, I wa mina miẹn na, ọ wa do a ye owẹ gbe mwẹ. Ọ ka vbe sunu vbe uwu last week, I ma guan ladian. Wa vbe tọ na ẹre? Ọna mwẹ rọ tie, emwi ne imẹ wa jaji vbọ na, emwi ne uwẹ wa tama imẹ na wẹ, egbe tu ohẹ ye. Vbọ i tie ohẹ ye ẹre? Iran ru ẹmwẹ egbe vberriọ ni vbiẹ a? Enian. Egbe ne u na de wicked ẹ nọ, ọ si ẹre ne ekhọe ruẹ na gu ẹre zẹ oni. Wẹ i wa vbe khọ sẹ, wẹ i te na de wicked da ẹre, vbe ya de wicked da ẹre. Lahọ wo, wa gu mwẹ ladian, wa gu mwẹ ladian, I sẹtin, ọ na wa ya gba unu gba nọ khin ne I ye mina miẹn. Mẹ ma yọghọ ọbo nian, imẹ vbe yọghọ ọbo ẹ, I ma ye ẹdẹ, e pastor mwẹ ya wẹ ne I vbe tama nian. Egbe mwẹ na, egbe mwẹ na, ọ lọghọ ne a ta ladian vbe unu, wẹ ọmọ kpokpo iye. Sister, ọnii gi mẹ ta o. Ẹ lọghọ ne a ta ladian, ẹ lọghọ, ẹ lọghọ, ẹ lọghọ. Iye, wa ta ladian, I ẹtin, iye. Ee, a biẹ owa vbo? Iyẹn rre emwa na nian. Ẹhẹn, lahọ wo, tie mwẹ later mu, lahọ. Ọ ma sister, I rode, I ma ya de emwi. I ya tie wẹ later. Ah, ah, emwi dan mwẹ dan wa unu wẹ. Vbọ i de emwi dan ha mwẹ ohọn unu mwẹ? Iye, iye, ọ ma, bye bye, bye bye, bye bye. La sister, later, later, later. Iye, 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 ọ bu emwi dan họn unu mwẹ. Ọ na ya gba vbe igbava. Vbe igbava, igba, biẹ wa biẹ ye uwa re, ọmọ ni biẹ. Heo, Jesu, Jesu, vbe a tọ na rẹn, vbe a tọ na rẹn, emwi ya gha ban, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, heo, Osanobua o, Osanobua, Osanobua mwẹ, heo, iye mwẹ, heo o.